Titiang Karena munyi manis ngaku tresna. Cén live di Facebook apa? Koran Bali Express. Hah? Koran Bali Express. Share tadi ya. Harus berteman apa sih? Yang dibagikan tadi. Ini nyerah. Bagikan. Jangan dibagikan. Aduh. Dong jeg tumbén jani tiang ngayah mriki. Aduh, inggih semeton titiangé sané wénten iriki, Om Swastiastu. Niki bapak-bapak sané malinggih niki Islam nggih? Man tiang ngorang Om Swastiastu cakup niki tangané. Inggih bawani malih pisan, Om Swastiastu. Pang kénten, aké pasang tiang semangat igel iki, ida dané sareng sami. Pang semangat, pasang mabalih, Don. Apa buin kasarengin niki penabuh tiangé bagus-bagus saja, dong. Tepuk tangan dumun sareng penabuh buin niki. Aduh, jeg. Inggih, tumbén jani tiang ngayah niki jeg di tengah jalan, kéné, dong. Aduh, jeg. Ring pura napi niki wastané, Bu? Pura Taman Sari. Oh, Batur Sari. Oh, kadén tiangé pura napi wastané, Pura Dalem Puri. Aduh, jeg. Kéngkéné. Aduh, aduh, milu. Eh, Beli, nyén adané? Nyén adané? Wéh, ngoyong, ngoyong, adi jeg kéto, adi. Nyén adané? Sing adan. Malén. Wéh, adan jelema to Malén? Aduh. Jeg, bang tunangan. Béh, bang tunangan, bong, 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 bong. Né tukang gupa, apa lah, tunangan, Beli. Bang, apa lah tunangan? Béh, bang apa anak? Jakti. Nyén ajak yang? Wéh, tiang ngelah tanah limbah, Tegallalang, nyén ajak yang? Wéh, sing matakon. Jakti tiang ngelah tanah limbah, tanah pisaga kalana. Napi? Oh, Beli, ba tawang kulité selem dadi bucu mati, ngoyo. Eh, ampura Beli nak macanda nggih. Oh, niki ada anak lingsir niki siki nggih. Bapak nggih. Oh, pih, manis kenyem bapak to. Kumis tipis to, bang ngantek cepok aja kebiah, kebiah. Pak, tiang madué pantun buat Bapak. Pirengan nggih. Beli ubi di Semarang. Hujan gerimis di ujung pandang. Laki-laki zaman sekarang yang berkumis yang merangsang. Aduh, jeg. Bapak itu rayu jeg untuk, jeg. Aduh, jeg. Oh, niki Beli sugra nggih. Niki betén tiang di duur nggih. Ampun dué rabi. Wéh, ampun niki, ampun. Punya ampun dué rabi. Oh, niki. Wéh, niki mulai TK niki di depan nggih. Oh, ten. SMP. Niki sugra, Pak. Nak ménak tapi nak jaba. Oh, cokoto ampura nggih. Wéh, niki oké, Pak. Oh, cucu. Oh, ngajak rabi mriki. Wih, oh, dua mulai rabi. Aduh, jeg. Inggih nika wantah inggih titiang gegonjakan. Pamekasné mangkin wénten ya titiang ngiring-ngiring Giri Maya, oh, nak sujatiné nak ten didian titiang niki ngayah ngajak tiang nyama, nanging nyama titiang nika jeg sing nawang ané madan bangun semeng, kan? Cek pragat bangun kenai dogén. Mangkin yén ten dundun titiangé ten ampun bangun niki. Loh. Wéh, kéngkén kéto dari nak bajang. Dang jeg nah, jeg jelék apa bajang gitu. Men pesuang, pesuang nih, banyi kéné betengai nih jeg sing pesu-pesu. Oh, pesuang ini gitu. Oh, kan bisa pesuang. Pesuang cang lain. Oh, ini penabuh yang malu takon. Dija kalau pesuang beli di tengah apa di sisi? Oh, di tengah, oke. Di tengah pesuang. Takonnya yang di tengah pesuang apa ini tanggung jawab? Nah, yang di tengah pesuang apa ini tanggung jawab? Aduh, jeg. Oh, benar di tengah pesuang. Di tengah kalang nih maksudnya. Oh, pesu, pesu. Hei. Kéngkén. Pang sing pacul cang pepaya sulit duni. Oh. Jadi jani cangkal pesu, jani cangkal medal. Besiaga nih. Béh, bos sayaga nih. Bunga bos sayaga, toya bos sayaga, bedék penusangan. Béh, bos sayaga. Wéh, wéh, wéh. Ini nanya nyebret pesu penusangan tuh, kadang nyigla watang. Ngan di kuah ada calon alam ini, kadang calon ini di watang ini. Wah, ngawag. Nah, pesu-pesu naké lo, ngal kalian penonton asa dini. Nah, jani macam pesu mana ini? Siaga nih. Oh, bos sayaga cang dini. Prarene Bulan purnama. Napa kéto nyen, Luh? Siaga, Rai. Eh, keles langsér yang ada. Aduh, Rai. Oké, kéngkén? Mana kali? Oh. Tadi kita kata klong, tak kencang. Eh, ngawang-ngawang ya nyanyi orang gitu. Ini apa kata klong? Oh. Ini apa? Nu kuat begadang. Oh. Pokoknya nanti soalnya kejap nih, kejap, kejap. Masa ada penonton apa kalau otak deh. Kurang apa, kurang gitu. Kita kurang apa? Oh, terakhir. Oh, kenapa? Jayang apa? Aduh, semangat san kaé nyaut. Semangat san kaé jayang. Kak, sampean ada kurangan. Wéh, gimana nih? Berarti kuat, Kak, aduh. Lu jadi apa jujur dong, Rai? Apa matungkat? Oh, engkén caranya matungkat sih, kéné-kéné matungkat. Aduh, rayu, Kak. Rai. Kéngkén? Dia letakang nih ibu-ibu apa mumpung-mumpung jak bedik istri-istri ini. Oh, yang cang saya jani bani. Aja lagi kalian juga ada pada capek. Iya, nak yang cang saya, oh, cara ibu-ibu nih baju kuning, Bu, ampun nangis sangape, Bu. Ya, dia apa pada, Bu? Yén, oh, yén ibu-ibu itu bodéné cara bonsai. Yén ibu itu cara bonsai. Oh, namanya bonsai. Bonsai, bontok, seksi, aduhai. Mana, Cang? Oh, yén nyi. Ada, ada. Wéh. Yén nyi. Yén nyi bodéné cara ABCD. Apa ABCD? Atas bawah cara derem. Wéh, cara derem ngawag-ngawag. Mun saja kéto dur batis, Bu, bohong tepuk cang iban to. Ini ngawag-ngawag dan nyike marahnya menit dur biasa dur batis gitu. Wéh, cak ngawag-ngawag ini tepuknya alit-alit nak nonton yu. Iya, man kéngkén mana? Hei, kéngkén? Apa tadi ninggal jalan? Nah, ninggal, ninggal. Iya. Yé, yé. Ya kasal lo Bang Ego, nomor satu. Nah, kéngkén tuh tukang kecek, cang sing ngerti, cang. Kurang kopi tukang kecek, aduh. Iya, cang Ego asal bang tukang kecek, pakai jin, aja pas kecek, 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 gitu. Nih, ini bisa. Lah, nak kedatang penyingané, eh. Nah, mengundang. Nah, ini nah. Ngunda baca, kira siapa salah? Nah, enggak, enggak. Iya, iya, kasih. Pemuda, pergi, pergi. Nah, jalan, ketemu balik pemuda, ya. Oh. Ngégo gén pang misi angsel kéto. Yé. Wéh, wéh, wéh. Awak dadi nak bajang senadi kéto. Celak ajak truna-truna dini. Kéto méngkén cang? Ngagasin jit. Genit jit cang ngagas cang. Ada. Mana en coba nyi genit jit. Oh. Kuda nyi jadi. Oyong ajak peduli baru gas-gas ya kéné ya. Lumayan cang, Lén. Oké, kén. Yén genit jit cang. Oh. Di panggung genit jit cang. Men bes kéto? Karena ngagas. Yé. Nah, itu buang maksudnya. Nah, kari madué rabi. Kari madué rabi. Cucu madué. Oka madué. Single. Oh, bukan single. Aduh, single. Aduh, aduh, aduh. Aduh, berarti menjatuhkan mana? Aduh, ampun, Kak. Yén ini juang Kak, awak ya balik lah nasi, Kak. Kawan-kawan nih. Mon lagi sakal balik lah. Mon kéngkén? Jangan demen bersedekah. Oh, demen bersedekah kéto. Kak, jangan cek sayuwakti niki, cek pasti menjatuhkan man sareng tiang, Kak. Yé. Adi sing. Adi sing. Rai. Aduh, ya, kéngkén? Man, jangan deh ngajak peka itu doang. Mon kéngkén? Double kill. Adi double kill orangnya. Iya, jadi jangan deh, liu nak kéné ngejot-ngejot baas. Oh, liu nak ngejot baas. Ben celana bencang. Bukan baas. Adi kéto. Bagus, oke. Wéh, ngawang-ngawang, kan ini saya tadi kéto. Kéngkén? Yang lain pasang pocol atau orang ayah, kan? Oh. Paman masih cang lunas, ada madan. Jodoh. Oh, ngalih jodoh nih, baik ya. Ah, cang sing kanggo anak Bali ya. Oh, sing kanggo anak Bali, anak kéngkén? Bule. Wéh, bule. Man memperbaiki keturunan. Adi kéto. Paling tidak anak cang badong-badong panakné kayak ini, cang lah kurenan minimal putih anak saya. Oh. Wah, ada sih bule nih, ngarep tuh, ya. Wéh, dia kawan, kawan. Padahal cang nawang. Hello, mister. Hi. Would you like to come in, please? Apa? Do you want to dance with me? You can just, apa namanya? With me, like giving, or you Aduh. Adi cek aku lagi kita nih ngomong. Apa bahasa Inggris nih, Bang, ini? Like, aku, aku. Yé. Aduh. Come in, please. Come in, please. Ayo, ini, ayo, ayo. Wéh, Pak. Padang. Ampun, Pak. Orangnya kok, Haji? Halo, Mister. Oh, iya, ada ini, ini, Pak. Tes, Pak, kenapa? Hai, ketawa, sing tai muruk. Ah. Joget, bung, bung. Apa artinya? Ya. Langsung ngerti apa orang ini? Yes, good. Bundar. Bulat. Oh, bulat. Oh, ini bulat pasarnya. Lan pan jodoh jani, Lan. Oh, aku, wéh. Ya, ya, mumpung Gusti Ayu nya kan tadi. Lu masuk. Wéh. Ah, lu. Lemah nih, gitu lu baik. Ngoyong kan ya, ngoyong. Kéngkén ada aja, waktu dah ini. Kéngkén. Lacur. Adi lacur orangnya. Iya, sing mana? Adi gitu. Malam pertama basangin tuh kan lu. Ada. Oh, saja kayaknya bagus deh basangin. Ya, bagi apa? Nantang, ya. Anak Bali. Ah, ngibingnya besok aja ya, udah malam. Itu di Oyo kan. Oh, asal kan kita satu lima. Yeay, promosi. Yep, tempo, tempo. Bubar, bubar. Aduh. Saya ada anak muda, ada bapak-bapak. Oh. Ya, sing dadi kéto, nyi mudah-mudah di nak bajang. Sing dadi kéto. Sing dadi nak bajang, pang dadi nak luh ané lué. Oh, pang dadi. Pang dadi. Iya, kéngkén, Pak. Ya, gedén kopék, Kak. Ah, jangan, Kak. Enak. Apa isinya? Baut apa? Ada. Tadi orangnya baut. Mana ditu kayak di bengkel aja aneh. Oh. Kan sertane dadi nak istri ané lué. Oh, sing dadi mudah-mudah. Dadi mudah-mudah kabar aku minimal waktu sejam. Sing waktu sejam, ah. Mah? Kawak satak kan jam. Wéh, pasti mudah ada aneh. Sing dadi kéto nyen lo, iraga dadi nak lo. Oh, sing dadi. Oh. Kenapa mungkin? Pang, dadi nak luh ané maji. Saja cara jani. Pang, Bang, sing jodoh, kanti kadang sayembara, gitu. Oh, saja nya dulu. Ani dapé kalintang. Liang paidepan iluh lamun jani. Nah, patuh masih kéto cara mbok nyen lo. Made rai aroma jani. Nah, Mas Bengkel nyen lo. Ini dari putri di Wewidangan Giri Maya. Aja pesan terbaik. Ya, kalau lah di putri, nah, spesial. Oh, spesial. Saya tadi nang awang-awang lagi nyual. Aja, ada jani. Oh, aja yang gelah. Oh. Kadang ada badan sayembara. Ini aja nih, jangan mati yang celulu, kata. Saja. Ada tadi penjaga. Penjaga dini, gitu. Tuh, yang kada di nabek lah. Tuh, yang tadi kada di penyatu karma nih, saya gitu. Aja kasih kawan-kawan, ada kurang aja, kata. Saja, yang dulu. Pak, saya kasih aja nih, lah, jadi mau kayak sergap apa nih? Oh, prasarana, prasarana sayembara tuh. Nah, jalan-jalanan lo.